Diolch yn newyddio. O Dduw i ni yn diolch i ti unwaith eto ein bod yn gallu dod gerddefron ac yn diolch am oedfa arall, am gyfle arall i ddod i'th di ac yn ystyried materion pwysig yma, holl bwysig, yr ydym wedi dod i geisio dy wyneb i ddyrchafu dy enw, i gannu dy glodydd, ond o Dduw i ni yn gofyn y bydde di yn presynoli dy hun yma neu'n plith. Ter trigger hawr ddim. Tywallt ysbryd naron, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, trefn y noswaith fydd gobeithio, byddwn ni'n gorffen o gwmpas hanner nos, mwyn Croesawu'r Nadolig, ac fe fyddwn ni'n canu nifer o gyrolau. Gewn ni ganu tua 3 neu 4 yn gyntaf, rhai'n sefyll, rhai'n eistedd, yna gewn ni ddarlleniad, a gewn ni weld be fydd yr amser, 2 garol fach arall, falle 2 neu 2, neges byr iawn, ac yna gorffen trwy canu carol ar y diwedd. Felly dyna'r bwriad, ond gewn ni weld faint fyddwn ni'n canu wrth i'r amser fynd yn ei blaen. Gewn ni ddechrau trwy canu carol rhif 22, o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddu, o deuwch i Fethlehem dref. 22, gewn ni sefyll i ganu hon. Gen ni eistedd i ganu'r carol nesaf, rhif 19. Mae'r nos yn ddu a gwynt nid oes, un seren sy'n yn ef, a ni'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn i'w ef. Byddwch chi'n credu bod hwnna'n ordweid, ond yw hwnna'n mynd dros ben llestri, achos mae'n eitha dywediad ond yw i ddweud bod holl gobaith y dyn yn y baban yma gafodd ei eni. Ac felly does dim gobaith gan unrhyw un tu allan i Grist. Ac felly
pwysigrwydd troi at Grist. Wrth i ni ganu hyn, falle yn werth i ni ofyn y cwestiwn, a yw e'n bopeth i ni ac a'i Crist yw ein gobaith ni. Felly, gyn ni eistedd i ganu Carol Rhif 19, Mae'r Nos yn Ddu. Nawr fydd eisiau sefyll i ganu'r un nesaf. A gen i weld sut siap fydd arni. I feddwl bod hi'n hanner awr wedi 11 neu'n agosau. A blinder yn dechrau taro. Felly bydd hwn yn ein deffro ni siŵr o fod. 21. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion i'wn Duw. O ddyfnder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Gen i sefyll i ganu hon, 21. Amen.
Ni'n meddwl wrth ganu yn y gitgan ei ras o derbyniwn. A sut ni'n pwysleisio'r geiriau yna? Ei ras o derbyniwn. A dwi hwnna'n her o na newch chi dderbyn o'i rasau. Dwi ddim mor siŵr os mae her yw e. Fi'n siŵr bydd yr arbenigwyr ieithyddol yn gallu cywiro fi rhyw ffordd neu gilydd. Ond ni'n edrych yma bob cyfeiriad. Os ni'n tybio, falle mae mwy o deied pob Cristion i ni yn llawenhau yng ngras Duw ac yn ein hatgoffa ni i dderbyn o'i ras ac i'w glodfori am ei ras. Achos, allech chi ddweud, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'r gwaith wedi gychwyn gan yr Ysbryd Glân o agor ein llygaid ni, ac mae'r argyhoeddiad wedi dechrau. Ni wedi gweld ein pechod, ni wedi gweld diwedd ein pechod, sef colledigaeth. Ni wedi gweld ofn y bedd, ofn sefyll o flaen ein creawdwr fel barnwr, ac yna yn meddwl nad oes gobaith i rhywun fel ni, ac yna i ni'n clywed yr efengil ac ei ras o derbynion i chi am dderbyn ei rasau. Fydd yna rai, falle yma, falle yn gwrando, ac yn sicr i ni tu allan i'r adeilad yma, yn ein cartrefi ni ar hyd a lled o wlad, rhai sydd yn gwrthod gras yr arglwydd. A dydyn nhw ddim yn chwilio am ras, dydyn nhw'n chwilio am drigaredd ac am faddeuant, ond i'r sawl, ac falle o fewn rhagluniaethau Duw hyd yn oed yma heno, dyna'n gweddi y bydd yna rhywun yn dyheu am ras, sef cariad a thrigaredd Duw tuag atoch chi sydd ddim yn ei heiddi. Ac os ych chi wedi dod i weld nad ydych chi'n heiddi gras Duw, yna i chi'n un o'r rhai y mae yn cynnig ei rasau. Felly, derbyniwch o'i rasau. Mae e'n cynnig maddeuant i chi. Ac siŵr o fod, os yw'r ysbryd ar gwaith, ni'n gwybod, dim siŵr o fod, ni'n gwybod i sicrwydd, tu hwnt i gwestiwn. Os yw wedi cychwyn gwaith, fe fyddwch chi yn dyheu am cael derbyn o'i rasau. Wel, os oedd eisiau sefyll i ganu'r carol honno, mae rhaid eistedd i ganu rhif 26. Siau'r gwynt wrth fyned heibio'r drws, a mair ar ei gwely gwair wyliau ei baban tlws. Syllau yn ddwys yn ei wyneb llon, gwasgau greawdwr y byd at ei bron, canau ddiddanol gan, cwsg, cwsg fan wylid bach, cwsg nestawr bore iach, cwsg, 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 ac yna'r ail bennill, gewch chi edrych ar honna pan yn ei ganu hi, ac ystyried y gwirioneddau sydd yn y garol yma. 26 gen i eistedd i ganu hon.
Cyn i ni ganu carol arall, gyn i ddarlleniad o'r Efengil yn ôl y benod gyntaf. Fe wnaethon ni prynhawn yma, edrych ar yr adnodau yn y hanner gyntaf y benod. Nawr hoffwn ni ddarllen rhan olaf y benod, sef Lyc y benod gyntaf ac adnod 67. A'i dad ef Zecharias a gyflawnwyd o'r ysbryd glân ac y broffwydodd gan ddywedyd bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, cynnes y fe amwelodd ac a wnaeth ymwared i'w bobl, ac y fe ddyrchafodd gorn iachawdwriaeth i ni yn hyd Dafydd ei wasanaethwr, megis y llefarodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, yr rhai oedd o ddechreuad y byd, fel y byddai ni ymwared rhag ein gelynion ac o law pawb o'n cyseuon, i gwblhau'r drigaredd antadau ac i gofio ei sanctaidd gyfamod, y llw a dyngodd e fe wrth ein tad Abraham a roddi ni wedi yn rhyddhau o law ein gelynion ei wasanaethu ef yn ddiofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fron ef holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fachgenyn a elwyr yn broffwyd i'r goruchaf, cynnes ti a ei o'i flaen wyneb yr arglwydd i baratoi ei ffyrdd ef, i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl trwy faddeuant pechodau, oherwydd tirioneb trigaredd ein Duw, trwy'r hon yr ymwelodd â ni godiad hael o'r uchelder, i lywyrchu yr rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd, a'r bachgen a gynyddodd ac a gryfhawyd yn yr ysbryd, ac a fi yn y diffeithwch hyd y dydd yr ymddangosodd e fe i'r Israel. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gen i ganu carol arall, rhif 2, yr ail yn y llyfr, ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach yn faban bach, a ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach. Ac yna, os ni'n edrych ar y diwedd, ac falle dyma i chi her, rhai yma, weddol sicr bod yna rai yma sydd heb gredu, sydd heb droi at Grist, ac o'n i'n ystyried y newyddion yn y dyddiau diwethaf yma. Mae e fel petai sawl damwen wedi bod yn ystod y dyddiau diwethaf yma, sawl tristwch wedi bod, a chi'n darllen am y pethau erchill yma sydd yn digwydd, a chi'n clywed ar y newyddion ac yn meddwl am y teuluoedd sydd yn mynd trwy treialon ofnadw, ac yn meddwl am ryfeloedd a'r byd sydd yn ymladd yn erbyn ei gilydd, a'r sôn am ryfeloedd a'r bygythiadau o ryfeloedd, ac i ni mewn byd ansicr tu hwnt. Ac eto i gyd, bydd yna rhai yn ein plith ac efallai rhai sydd yn gwrando yn byw eu bywydau fel pyn a bai diwedd yn dod. Wel, mae'r bennill olaf am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Mae bob un oedfa, mae e'n fater o frys. Mae mae tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd, felly mae'r carol hon yn holl bwysig i ystyried y geiriau. Felly, gewn ni sefyll i ganu yr ail garol yn y llyfr ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach.
Ac yn eistedd i ganu'r carol nesaf. Carol ysgrifennodd fy nhad yn arbennig ar gyfer y llyfryn yma. Rhif 4, ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Ac yna, o'n i'n edrych ar y ddwy linell yma. Gweld dyn yn ei drieni heb obaith am gael byw. Ac o'n i'n meddwl heddi wrth fynd i'r car ac yn gweld cymdogion a pobl ar y stryd hefyd yn mynd i'r car. Roedd o'n i'n gwisgo fy siwt, gwisgo fy menig di gyda fy nghot di drosto, edrych yn meddwl eitha smart falle ar gyfer y capel, gwisgo lan i fynd i'r capel. Pobl eraill wedi gwisgo i dillad bob dydd, a bagiau siopa yn ei llaw, ac yn mynd i'r car, a gweld pobl yn mynd allan o'i tai, mynd i'w ceir, ond y mwyafrif llethol yn mynd i rywle arall. Gweld pobl eraill yn mynd fel teuluoedd allan am wac, ac yn meddwl, dyna chi drieni. Dyna chi heb obaith. Mae'r gobaith mawr yw heddi, maen nhw'n meddwl. Mae rhywbeth am y diwrnod cyn Nadolig, mae rhywbeth rhyw gyffro'n does cyn i'r anrhegion dod yn y bore. Gyna fydd yr anrhegion yn dod yn y bore, fydd pawb yn reit hapus. Yna fydd y cino, pawb yn reit hapus. Cyn te fydd pethau di troi. Gan amlan, dyw e. Mae rhywun yn cwrela cyn te. Os nad ydyn nhw wedi cwrela cyn te, fydden nhw wedi cwrela cyn mynd i'r gwely, ac os nad ydyn nhw wedi cwrela cyn gwely yn sicr y bore nesaf. Gwyl San Steffan, fe fydd na gwerela, fydd pobl nôl i'w harfer nhw i fod mor gas i'w gilydd ac fel arfer. Ac yn cario ymlaen ei bywydau braidd yn ddinod, mynd o un pleser i'r llall. Ond am heddi ac am nawr, maen nhw'n digon hapus ei byd. Ond o'n i'n meddwl, dyna chi ddisgrifiad trienus. Dim pwrpas o gwbl mewn bywyd. Yr holl gyffro ar gyferforiad, dwi'n mwynhau'r dydd y fori, lot fawr, dwi'n mwynhau pob agwedd ond fe. Dwi ddim yn gallu deall neb yn mwynhau cael anrheg, a dwi'n yn deall neb yn mwynhau cino dydd Nadolig. Mae jyst tu hwnt i fy neall i. Dwi'n mwynhau pob rhan ohono fe. Ond yn well na'r cyfan yw'r carolau yma a'r neges i ni yn ei gyhoeddi a'i chanu. Ac felly pan ych chi'n edrych ar yr holl beth, mae Nadolig yn gyfnod arbennig i'r Cristion i gallu mwynhau'r cyfan. Y byd agwedd fach iawn maen nhw'n mwynhau, ac maen nhw'n hen ddiflasu arno fe cyn diwedd y dydd. Gweld dyn yn ei drieni. Yr oedd Duw yn gweld dyn yn ei drieni cyn seiliad y byd, ond yn ei ras fe drefnodd bod na obaith i ni. Y bydde fe'n anfon ei fab. Wel, gadewch ni eistedd i ganu hon. Rhif 4, ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw.
credu bod geiriau'r garol hwnna'n gwella bob blwyddyn yn yr efengil trwyddi I gyd. Wel, dwi'n cadw llyged barcud ar fy oriawr ac dwi ddim eisiau mynd dros amser, ond mae rhywbeth am cyrolau Cymraeg allech chi ganu nhw trwy'r dydd a nos. Ond dwi yn mynd I wthio hon mewn 31, gen I sefyll, na ddim dweud llawer amdani sy'n amser 31, welen gwawrio ddydd i'w gofio. Gen I sefyll i'w chanu. Wel, mae'r Nadolig yn agosau. I ni ar fi'n Croesawu'r Nadolig mewn 5-6 o funudau. Ac i ni newydd ganu fyna am y toriad gwawr fe betai. Welen gwawrio ddydd i'w gofio. Ac dwi am edrych ar yr adnod yn y benod gyntaf o Lyc, adnod 78, oherwydd tirioneb trigaredd ein Duw trwy'r hon yr ymwelodd yn ei godiad hael o'r uchelder. Codiad hael o'r uchelder. Ac wrth I edrych ar yr adnod honno, yn atgoffa fi am ddigwyddiad rhai blynyddoedd yn ôl tra roeddwn I yn y coleg ym Mangor. Ac fe ddath nifer o ffrindiau I fyny o Gaerdydd I aros gyda fi am rhai dyddiau. Ac fe benderfynon ni, roedd yn tymor yr haf, y byddwn ni yn mynd am wac lan yr Wyddfa I weld y wawr yn torri. Ac I weld yr hael yn codi ac yn dod I fyny, ac lle gwell nag ar fynydd mwyaf Cymru, I weld y golygfeydd rhyfeddol. Ac felly dyna beth wnaethon ni. Wnaethon ni am bryd bach o fwyd I ddechrau yn y car ac gyrru, ac gafon ni'n stopio gan yr heddlu, a rhaid I ni anadlu mewn I ryw declyn bach a meddwl bod ni wedi bod yn yfed. Achos 5 o fechgyn mewn car, rhyfedd, 5 o fechgyn yn y car am 1 o gloch y bore. Gyrru'r hyd strydoedd, ddim yn mynd yn gloi, ac
Es I allan o'r car a dwedes I, does dim problem, allai chwythu yn hwn trwy'r dydd. Dydyn ni ddim yn yfed, dim un o'n ni. O'n i'n falch I gallu dweud na ar y pryd, dwi'n gwybod swn am bellach yn wir am lawer, ond o'n i'n gallu dweud oedd yr heddlu, cariwch ymlaen, dim problem. Ac gafodd y sioc, 5 o fechgyn ifanc. Ble chi'n mynd? Ni'n mynd I ddringo'r Wyddfa. Ni'n mynd I weld yr haul yn codi. Ni'n mynd I weld y golygfeydd rhyfeddol. A dyna beth wnaethon ni. Wnaethon ni lan o'r Wyddfa. Fyswn ni ddim yn argymell I neb I wneud rhywbeth mor dwp, achos roedd e'n dywyll. Doedd yr lleiad ddim allan, ac roedd e'n niwlog neu'n gymylog, be bynnag oedd e, ac doeddwn ni ddim yn gallu gweld un cam o fy mlaen I. Ac ar un pwynt, o'n I wedi bod lan o'r blaen, roeddwn ni gyd yn weddol sicr fod na gwymp o 100 troedfedd yn agos, ond o'n I ddim yn gallu gweld ble roedd e. Roedd e'n reit beryglus. Nes i'n dweud wrth yr rhieni bod ni wedi gwneud y fath beth, ac felly gafon ni bwyllgor bach a penderfynu beth am I ni gerdded ar y cledrau'r tren I fyny'r top, achos dyw hwnna ddim yn mynd I fynnach I dros yr ochr. Ac felly dyna be wnaethon ni, fe gerddon ni fyny'r cledrau, ac cyrraedd y top, ac erbyn hyn, pan gyrraeddon ni, dyna'r amser pryd oedd yr haul fod I godi. Ac o'ch chi'n gallu dweud bod yr haul wedi codi, ond welon ni ddim. Oedd y cymylau a'r niwl mor drwchus, doeddwn ni ddim hyd yn oed yn gallu gweld fy llaw. Ar ôl cerdded sawl awr, ganol nos, doeddwn ni ddim yn orhapus ar y pryd. Wel, o'n i'n meddwl, ni wedi gwneud lan i'r top. Roedd yr olygfa wrth fynd lawr tipyn gwell, achos fe wellodd pethau tua hanner ffordd, ac o'ch chi'n gweld golygfeydd gweddol. Ond ar y top, doeddwn ni ddim yn gweld dim i'w dim. Gollon ni'r codiad haul. Dyna I chi siom. Ond chi o beth o'n i'n meddwl am cyfnod y Nadolig yma, ac am yr rheini o'n i'n gweld yn mynd i'w ceir i'w siopa heddi, ac am rhai I ni'n nabod, a nwylid I ni efallai sydd wedi troi cefn, eraill yn ein strydoedd ni, cydweithwyr, pwy bynnag llawer ohonon ni yn does, pobl sydd yn drwm ar ein colonnau ni, ac wrthyn nhw ddathlu'r Nadolig, beth yn y byd maen nhw'n dathlu? Cael anreg bore fori. Dyna beth yw e. Meddwi heno, siwr o fod, meddwi nos y fori, siwr o fod, a cael anreg yn y bore ac gorfitra yn y pnawn. Dyna fe, a wedyn nôl i'r normal wedyn ni. Dyna yw I bywyd nhw. Ac wedyn nôl i'r gwaith, ac yna nôl I drefnu gwyliau, ac yna I cael gwaith, ac I fynd yn hen, ac yna marw, ac beth yw I pwrpas nhw mewn bywyd. Ac mae'r Dolig, beth mae e'n I olygu, dwi ddim yn siŵr. Ond un peth sy'n sicr, maen nhw'n colli allan ar weld rhyfeddodau yn y Dolig. Chi'n gwybod pam dydy'r haul ddim wedi codi ar eu heneidiau nhw. Dyn nhw ddim wedi weld e. Dy'r codiad haul ddim wedi digwydd. Dyn nhw ddim yn gallu gweld rhyfeddod yr efengyl. Mae hyd yn oed nawr falle I rai yn mater gwbl ddiflas ac I rai wedi dewis peidio dod ac yn meddwl, dwi ddim eisiau dod I rhywbeth fel hyn. A falle rai fan hyn heno yma sydd yn teimlo felly, beth yn y byd dwi'n ei fan hyn? Dwi eisiau mynd gatra yn reit gloi. Mae'n hanner nos yn agosau ac mae'r Dolig yn dod bore fori a beth, does dim pwrpas i'r peth. Y rheswm am hynny yw I chi dal yn y tywyllwch. I chi yn y tywyllwch. Mae'n dweud fan hyn I lywyrchu'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch. Na ddisgrifiad, yr adnod ar ôl y testyn, adnod 79, I chi'n eistedd mewn tywyllwch. Mae ei weld, mae'n amlwg ar wynebau, mae'n amlwg ar siap y corff, mae'n amlwg ar popeth, ar ein dewisiadau ni. I chi allu gweld gwahaniaeth. Pan dyw'r haul ddim wedi codi, pan dyw e ddim wedi goleio y tywyllwch I chi. Chi ddim yn ei weld e. Mae e mor ddiflas, yn dyw e? Mae e ddiflas. Ni'n gwybod, achos oedd e ddiflas I fi. Ac yn ddiflas I lawer eraill yma hefyd, ond dyna chi ddwrnod pan nath yr haul godi. Beth mae'r adnod yn dweud? Trwy'r hon yr ymwelodd o ni. Pwy ymwelodd o ni? Codiad haul o'r uchelder. Dyna chi ddisgrifiad o Iesu Grist. Y codiad haul. Ef yw goleini'r byd. Ohono fe y mae pob goleini'n dod.
Goleini'r Efengil, chymod beth yw'r goleini'r Efengil? Dyma beth yw goleini'r Efengil, bod chi'n gwybod nad oes colledigaeth, i chi'n gwybod bod mae ddeiant pechodau, i chi'n gwybod bod chi wedi cael eich golchi'n lan, i chi'n gwybod bod ganddo chi heddwch a Duw. Pam? Achos bod Iesu Grist wedi cymryd y gosb a'i fod wedi marw yn eich lle chi. Dyna beth yw rhyfeddod yr Efengil, ac i rhywun sydd wedi mynd trwy ar gyhoeddiad o bechod, mae'r eiliad honno pan mae'r haul yn codi ar eich enaid chi, yn eiliad fyddwch chi byth yn anghofio. Mae'n ddiwrnod i rai, mae'n eiliad i eraill, mae'n gyfnod i bobl eraill. Ond un beth sy'n sicr, fyddwch chi byth yn anghofio'r cyfnod hwnnw pan nath yr haul godi. Falle bod rhaid chi wedi bod ar y Wyddfa ac wedi gweld yr haul yn codi a'r golygfeydd ysblenydd. Dwi e ddim byd tebyg i beth mae dod yn Gristion fel. Mae dod yn Gristion yn brofiad na fyddwch chi yn anghofio. Mae'r haul yn codi ar eich enaid. Wel, mae Nadolig wedi dod. I ni wedi croesawu'r Nadolig. Ac ein gweddi ni y bydd y wawr yn torri. Mae'n mynd i, dwi'n yn siŵr pamser mae'r wawr, mae'r haul yn codi, dwi'n yn siŵr. 5, falle, dwi'n yn gwybod, 6, 7, dechrau goleuo falle. Hwyrach nawr yn dweud. Ond chydig bach o oriau fe fydd yr haul yn codi bore yma. A chymod pan fydd yr haul a fydd yn dechrau goleuo, ein gweddi ni yw byddwch chi'n deffro ac y bydd na rhyw wawr arall wedi dod. Fe fydd yr haul yn codi, fe fydd na oleuni, fe fydd na ryfeddod arnoch chi. Bydd goleuni Iesu Grist yn llywyrchu ar eich enaid, a bydd y tywyllwch yn cael ei wasgaru. Mae yn mynd i fod yn ryfeddod. Falle rhai sydd yn stwbwrn ac yn gwrthod gwrando ac yn gwrthod ildio ac yn gwrthod edifarhau. Pan bydd yr eiliad hon yn dod, a bydd goleuni Crist yn dod, a bydd y tywyllwch yn gwasgaru. I lywyrchu i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Wel, dyna'n gweddi ni, fel ni'n canu'n aml, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan, halleluia, amen. Dyna beth yw ein gweddi ni i chi yma. Bydd yr hyfryd wawr yn digwydd ar eich enaid chi. A bore yma, pan fyddwch chi'n codi i dderbyn o'ch anrhegion chi, o dyna hyfryd, y byddwch chi yn falle yn anfon neges i rhywun. Mae'r wawr wedi torri mewn ffordd llawer gwell. Dwi wedi gweld fy mhechod, dwi wedi gweld Iesu Grist, rhyfeddod yr Efengil, ac mae'r tywyllwch wedi diflannu. Fe fydd yn trawsnewid sut i chi'n edrych ar fywyd. Wel, gadewch i ni orffen drwy ganu Carol rhif 15, ac unwaith eto mae hwn yn garol hyfryd ond y darn olaf yna. Ac felly wrth i ni groesawu'r Nadolig, beth am i ni floeddio canu. Dwi ddim eisiau dychmygu pa ganeuon sydd yn cael eu canu nawr mewn ambell i le yn ein dinas ni. Bydd e'n rhyw gan, swnllyd, yn sôn am y Nadolig ac yn rhyw barti mawr. Wel, beth am i ni boddi rheini trwy ddweud Iesu bendigedig fyddo pwnc ein can. Mae pwnc can y byd yn wastraff amser. Ac mae'n rhywbeth i ni lawenhau. Mae'n rhywbeth i ni orfoleddu ynddo. Felly, pan i ni'n canu'r bennill olaf, beth am i ni floeddio canu. Iesu bendigedig fyddo pwnc ein can. Gadewch i ni sefyll gan i Carol rhif 15. Yn trist mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Dyma ddydd ei eni,
ddynol ryw, mewn ymddoros dyngiad, Crist yr arglwydd yw. Dyna iaith angylion, dyna iaith y nef, wrth fugeiliau tlodion, pryd y ganedef. Caniw na'r angylion, canwn innau nawr, seiniau telyn calon, glod i'w gariad mawr. Iesu bendigedig, fyddo pwnc ein can. Bore dydd Nadolig, yn ei eglwys lan. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.